Hello, hello, baengh orn ndorm oc. Good morning, everyone. Mbuo ga'nyiec wuov deix bieqc duqv oc, meih mbuo. Jiex yietc naaic ti mi'aqv. Mv ndau maaih dorngx camv nyei oc, mv ndau naaiv. Mbuo nyaiv mv zueih mv ndaangc nor, mv ndaangc naaiv maaih dorngx wangh nyei oc. Baengh orn ndorm mangc gaax mbuo mienh muoz doic, yiem go yiem fatv, meih mbuo daaih daauh nzunc caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih naaiv, tov mbuo sou jiez sin yie mbuo oix zipv meih mbuo oc. The first time visitor this morning, please stand up. We want to welcome you. Anyone? Yes, stand up. Muangx deix maaih dauh youz oc. Yie haaix daaih? Seattle oc, ninh yiem Seattle daaih nor. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih nziaauc. Aengx jiex mingh aengx maaih haaix dauh fai yiem dieh norm laatv, dieh norm deic-bung? Oc, dieh norm deic-bung nor janx mv bun daaih oc zanc. Jiex buatc hnangv gaax Manv yiem ndau naaiv, Manv aac, sou jiez sin daaih oc. Lauh deix mv taux naaiv wuov ndiev dauh wuov. Wuov Manv yiem Missouri daaih oc ninh. Laengz zingh ndau wuov daaih nziaauc yie mbuo. Mangc gaax jiex mingh aengx maaih haaix dauh fai oc? Anyone else? No? A'hneiv duqv zipv buatc meih mbuo yietc zungv a'hnoi gengh sieqv dorn maa nyei hnoi, Mother's Day nor, gengh mbuo dongh hnyouv haic oc, buatc gengh buangv nzengc ndau naaiv dorngx. Mbuo gengh zoux daaih ndau wuov kuh jatv nyei oc, mbuo gengh haih nyei. Aav dangh taux die hnoi nor, ndau wuov yie mbuo mv haih zoux hnangv mbuo nor muonh oc. Hnangv nor mbuo zuqc njoih jienv mbuo nor nziex muonh bei. Die se mv nangc dongh hnyouv oc. Ninh mbuo nzengc oix mingh wuov ndoqv haic wuov, ninh mbuo. Mbuo haiz nyei wuov sieqv dorn gorngv jangc dorn zuqc dongh hnyouv nor, fai mbuo gapv jienv doic daaih yietc zungv mingh ndiev ndoqv wuov oc. Hnangv nor gauh zunv deix mbuo oc. Ok, yie mbuo daux gaux koiv ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih ndorm yaac duqv Ziouv njoux baengh orn, yaac maiv yuoqv yaac maiv juangv, beu jienv mbuo yietc zungv taux naaiv singx dinc daaih. Yie mbuo baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm se first week, daauh norm leiz-baaix Ziouv beu yie mbuo. Mv gunv gorngv maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac ih hnoi bun yie mbuo first week nyei dorh nzung nyei yaac maaih sing-qiex baaux nzung, yaac maaih fin-saeng zunh doz nyei. Meih Ziouv bun cong-mengh ninh, bun ninh haih porv duqv mengh Ging-Sou bun yie mbuo yietc zungv zuotc daaih longc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih beu yie mbuo ih zanc norm ziouc yie mbuo mv deix dongh maaih njien-youh baengh orn nyei daaih duqv taux naaiv. Baaix ceng Ziouv, maaih deix yaac daaih maiv duqv taux, maaih deix yaac maaih baengc, maaih deix yaac mingh haaix ndau yaac maaih ziex norm dorngx. Mv baac mv gunv hnangv haaix, meih Ziouv beu jienv zungv duqv Ziouv baengh orn, dieh norm week bun ninh mbuo aengx haih nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yie mbuo oix jiez gorn zoux naaiv norm leiz-baaix. Laengz zingh dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox koi norm ziangh hoc, dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Laaix meih gorngv, gorngv deix nangc zuqc mv baac lorqc mbuo, mv zeiz gorngv mbuo mengh mbaac mbiauz. Wuov mbuo nyei auv naaic ninh mbuo maaih nyungc nor gorngv se honey-do list. Mbuo zuqc zoux honey-do list cingx daaih duqv mingh njaaux. Mv baac ih hnoi mbuo yietc dauh dauh a'hneiv nyei, za'gengh laengz zingh mbuo wuov meih zoih Sam, Liz caux Feix oc, zoux bun hoc mbuo nyei maa nyei hnoi oc, laengz zingh camv. Meih mbuo dauh dauh a'hneiv nyei fai? Aamen. Hnyouv mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Ih hnoi mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh mbuo za'gengh a'hneiv haic, maaih camv nyungc nyei. Billy, Billy, slideshow. Billy still not working? Weic zuqc meih se Njoux Ziouv Tin-Hungh, Hosanna yiem gauh hlang jiex. Njang-laangc, njang-laangc, njang-laangc se mbuo hungh nyei hungh. Glory, glory, glory to the King of Kings. Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. Hearts full of praise. With our hearts full of praise. Weic zuqc meih se Njoux Ziouv Tin-Hungh, njang-laangc se mbuo hungh nyei hungh. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna yiem gauh hlang jiex. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with our hearts full of praise. Weic zuqc meih se Njoux Ziouv Tin-Hungh, Hosanna yiem gauh hlang jiex. Njang-laangc, njang-laangc, njang-laangc se mbuo hungh nyei hungh. Glory, glory, glory to the King of Kings. Lord, we lift up your from the shadows into your radiance. Weic meih nyei njang, yie fiev taux meih nyei njang. Zaah yie se yie tengx yie hingh jiex nzengc hmuangx, njang ziux yie. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Liuz hnangv diuh ndaix, yiem buangh nzengc deic-bung longx meih njoux en, fungx meih nyei waac, Ziouv en bun njang cuotv daaih. Shine, shine, fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze, set our hearts on fire. Liuz hnangv diuh ndaix, yiem buangh nzengc deic-bung longx meih njoux en, fungx meih Ziouv en bun njang cuotv daaih. Ziouv en bun njang cuotv daaih. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. Maaih maaih hungh hnamv Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv. Lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liuz kaux jiex daaih. Stand up, stand up for Jesus, the trumpet Giduc laengz jienv yie nyei waac. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv taaih ninh dongh maaih haaix mauc wuov dauh Ziouv. Kaux wuov Tin-Hungh laengz jienv yie nyei waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz yie nyei waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie laengz jienv nyei waac. Standing on the promises that cannot fail, when the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Yie kaux wuonx Ziouv laengz nyei waac zuqc maiv ndortv. Zanc-zanc guangc jienv Singx Lingh nyei cing-qiex heuc yie. Yie buangh hnyouv fungx horc yietc zungv bun yie nyei Ziouv. Kaux wuov Tin-Hungh laengz jienv yie nyei waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz yie nyei waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie laengz jienv nyei waac. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Amen. Mbuo zueiz duqv oc. Fongc horc deix cuotv duqv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo zungv duqv baengh orn. Ih zanc norm ziouc yie mbuo yaac zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh. Yie mbuo gapv sin gapv hnyouv siou yie mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv, weic ih hnoi da'yietv norm leiz-baaix yie mbuo dorh yie mbuo zinh nyaanh, dorh yie mbuo duqv aengx daaih bun nyei ziepc gouv yietc gouv yie mbuo oix dorh nzuonx daaih fongc horc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv daaih siou jienv longc zoux Ziouv nyei gong norm-norm hlaax, bun yie mbuo nyanc lamz buangv jienv faaux nyungc oc Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv ceix loc bun laanh laanh mienh dongh ninh mbuo ih hnoi dorh daaih fongc horc nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn, baaix cing Ziouv ih ndorm. Yie mbuo oix siou deix fongc horc longc zoux Ziouv nyei gong. Zanc norm ziouc yie mbuo daux gaux koi fongc horc siou deix zinh nyaanh dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. All heaven declares the glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of the Lord? Forever He will be, the Lamb upon the throne. I zaangc zuqc yangh. Taux Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv dongh Tin-Hungh haih nzueic. Liuz zueiz jienv lungh weic, mbuo dauh ba'gi yungh borngz, yie gengh a'hneiv buoqc zaangc, haih ceng Njoux Ziouv nduqc dauh. Yie oix zuqc yangh gorngv taux maanc naanc Ziouv nyei njang-laangc, ninh zuqc mingh daaih, daaih weic bun mbuo caux Ziouv horpc hnyouv. Yie liuz zueiz jienv lungh weic, mbuo dauh ba'gi yungh borngz, yie gengh a'hneiv buoqc zaangc, haih ceng Njoux Ziouv nduqc dauh. Forever it will be the Lamb upon the throne. I gladly bow the knee and worship Him alone. Yie liuz zueiz jienv lungh weic, mbuo dauh ba'gi yungh borngz, yie gengh a'hneiv buoqc zaangc, haih ceng Njoux Ziouv nduqc dauh. Lomh nzoih aengx jiez sin baaux nqa'haav laai nzung oc. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang hlang nyei Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv gouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv hmei. fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv nzangc jaax Ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. May I be willing, Lord, to bear daily my cross for Thee. Even Thy cup of grief to share, Thou hast borne all for me. Lest I forget Gethsemane, lest I forget Thine agony, lest I forget Thy love for me, lead me to Calvary. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv nzangc jaax Ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Aamen. Mbuo zueiz duqv orqc. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv ziec singx nyei muangx Ging-Sou orqc. Mbuo ziqc fin-saeng faaux. Good morning. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv cien hnamv nyei Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic yiem Ziouv nza'hmien. Welcome everyone here this morning. We're brothers, sisters in God, in Christ. We thank you so much you here this morning. Laengz zingh mbuo laanh laanh duqv daaih oc. Ih ndorm za'gengh longx haic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang laanh laanh mienh. Mbuo yaac a'hneiv gorngv laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh ninh mbuo team oc, fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv, dorh ziux Ziouv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Yaac zieqv taux mbuo dongh haaix dauh ih hnoi maaih haaix laanh daaih da'yietv nzunc nyei fai? We just want to acknowledge you here, very first time with us this morning. Maaih haaix dauh nyei fai? Haaix dauh daauh nzunc? Everyone here so excited? Mbuo a'hneiv nyei fai? Ih ndorm mbuo duqv daaih Ziouv nyei biauv, laengz zingh Tin-Hungh fai? Hallelujah! Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. I'm glad I came too. Se yie a'hneiv yie daaih, meih mbuo a'hneiv mbuo daaih, mbuo laanh laanh a'hneiv mbuo duqv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Laengz zingh a'hnoi yie haiz nyei muoz-dorngh gorngv, ov, a'hnoi ga'sie m'sieqv mienh dongh hnyouv gormx fungc aqv naaic. Mbuo a'hnoi mbuo daaih mbuo haiz dongh hnyouv haic fai mbuo? Aamen. A'hnoi mbuo daaih duqv haaix nyungc yiem Tin-Hungh nza'hmien? Duqv Tin-Hungh nyei njien-youh m'deix, duqv mbuo zoux maa nyei buonc a'hneiv mv zeiz? O, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo duqv zoux maa, yaac zuqc zoux maa mv baac zuqc maaih bieiv zeiv dorh cingx daaih haih cuotv nyei a'hnoi nyei jauv. Laengz zingh haic Dorn Nyaam caux naaiv Ricky nziex, eix nziex, yie la'kuqv ninh mienh mbuox, aengx caux dauh caux jienv naaic, oix zuqc laengz zingh mbuo buo laanh zoux duqv longx haic. Yie korv-fiqv gau yie mv duqv daaih biauv qaqv nyiemv. Mbuo mv duqv daaih deix mbuo nyiemv nyei fai? For those men, you stay home, are you cry, missing your wife? Yie sienx gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor, m'jangc dorn, taux m'jangc dorn hnoi zuqc dongh hnyouv. Yie zuqc hemx maiv haaix dauh zoux aqv. Oh, thank you. Thank you. Yie haiz ninh gorngv ninh nyanc nyanc nyei nor. She is shaking yesterday. You know why? She doesn't feel well. That's why she's so shaky. But she get it over. Thank you, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv en, Ziouv za'gengh longx haic bun taux mbuo jiu-baang maaih nyungc hnyouv hnyangx-hnyangx taux mbuo m'sieqv dorn nyei hnoi fai m'sieqv dorn nyei maa nyei hnoi, mbuo gengh dongh hnyouv gormx fuc aqv. Yie mbuo m'jangc dorn zuqc zuotc deix mbuo. Right? Mbuo m'jangc dorn zuqc zuotc deix mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv en, laengz zingh haic. Ih hnoi yie gorngv deix Ging-Sou, yie hnamv daaih mbuo mv gaengh haiz nzunc, yie mv gaengh zunh yietc nzunc mv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi daauh nzunc, yie longc ziangh hoc mbenc lauh deix nyei. Mbuo mangc gaax ih hnoi nyei Ging-Sou waac. Zuiz hongc siqv baeqc hnangv sorng, sin as scarlet, white as snow. Mbuo haiz jiex nyei fai? Zuiz hongc siqv baeqc hnangv sorng. Mbuo hengh gau mbuo lorqc haiz gorngv zuiz hmatv jieqv nyei nor. Ih hnoi mbuo haiz zuiz gorngv nzanc siqv nyei nor. Mbuo haiz jiex nyei fai? Haaix dauh haiz jiex mbuo zuiz nzanc siqv fai? Maaih nduqc laanh haiz jiex. Se doqc Ging-Sou mienh nor mbuo hiuv duqv gorngv zuiz hongc siqv oc. Zuiz hmatv jieqv, zuiz yaac hongc siqv. Hongc siqv maaih hnyouv eix leiz weic zuqc nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem mienh nyei buoz, yiem mienh nyei sin. Yesu nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv hongc siqv nyei guangc baamh mienh nyei zuiz. Baamh mienh zoux zuiz zoux waaic, daix mienh bungx douz, ninh mbuo sin nyei nziaamv mbuo gorngv maaih zuiz la'hopv hongc siqv nyei. Mv baac I^saa^yaa gorngv, heuc gunv daaih, daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo nyei zuiz ziouc duqv baeqc daaih hnangv sorng wuov nor. Isaiah saying that when you come to Christ, even your sins, scarlet or like crimsons, can be washed away like a snow. Are you believe that? Mbuo sienx nyei fai? Mbuo nyei zuiz hongc siqv fai hmatv jieqv nyei haih baeqc daaih hnangv sorng nyei fai? Anyone believe that? Mv maaih yietc dauh. Huaang nqorngv. Dauh dauh oix zuqc sienx gorngv mbuo zuiz hongc siqv fai hmatv jieqv nyei baeqc daaih hnangv sorng wuov nor. Amen. Daux gaux oc, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh haic ziex haic Ziouv bun yie mbuo ih ndorm juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac, hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv duqv bun I^saa^yaa duqv fiev njiec daaih gorngv taux baamh mienh nyei zuiz, Yu^ndaa Mienh nyei zuiz, la'hopv haic hongc siqv nyei fai nzanc siqv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Mv baac Ziouv Tin-Hungh laengz ziangx waac gorngv nqaai hingv, maaih weic Ziouv daaih taux haih nzaaux duqv mienh nyei zuiz, haih guangc mienh nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei waac yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei Ging, Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mangc deix taux naaiv laanh mienh douc waac nyei mienh, ninh mbuox se heuc I^saa^yaa. I^saa^yaa se benx mbuo gorngv major prophet, mbuo gorngv se benx ninh fiev sou ndaauv nyei wuov nyungc. Mbuo Ging-Sou naaic maaih major prophet, minor prophet, maaih fiev sou ndaauv, fiev sou nangv. Naaiv se benx I^saa^yaa yietc laanh mienh, Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux douc waac mienh. Ninh cuotv seix se yiem 800 hnyangx ndaangc Ziouv Yesu, nqa'haav ninh yaac guei seix 700 nyei lungh ndiev. Yesu mv gaengh daaih baamh gen ziangh hoc, I^saa^yaa duqv douc Ging-Sou nyei waac daaih fiev jienv yiem I^saa^yaa Sou. Se gengh ndaauv nyei ninh Ging-Sou. I^saa^yaa yaac douc taux gorngv Yesu fai maaih dauh sieqv maiv gaengh cuotv seix, maaih dauh sieqv mv gaengh bueix jiex dorn, benx sieqv yaang mv baac maaih dauh gu'nguaaz, se dongh I^saa^yaa fiev daaih, I^saa^yaa gorngv nyei waac oc. Mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou oc. I^saa^yaa da'yietv zaang da'betv yiemc. Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei buoz hongc siqv zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc nyei. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh nyei biei. Come now, and let us reason together, said the Lord. Though your sin be scarlet, they shall be as white as snow. Though they be like red crimson, they shall be as wool. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac se hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv mbuox Yu^ndaa Fingx, Meih mbuo nyei zuiz hnangv hongc siqv fai nzanc siqv nyei, oix tiuv daaih hnangv sorng nor baeqc, yaac baeqc hnangv ba'gi yungh biei. God tells the people of Judah that sins are like scarlet or crimson, can be made as white as snow or wool. I^saa^yaa douc nyei waac, ninh mbuox Yu^ndaa Mienh fai I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo nyei zuiz za'gengh la'hopv haic, hongc siqv nyei fai nzanc siqv nyei. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh mangc njiec za'gengh buatc la'hopv haic. Tin-Hungh mangc maiv duqv. Za'gengh hnangv ih hnoi zuqv jienv naaiv siqv nyei, hongc siqv nyei dongh naaiv nor maah. Mbuo buatc aqv fai? Weic zuqc ih hnoi yie baac baac zuqv oc. Jaiv guangc mingh nor yie laengh gaengh. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou gorngv, I^saa^yaa gorngv taux hongc siqv nyei. The Israel have prediction, the work of God that came through him to turn the Judah people in the Israel country, so their sin is like scarlet, their sin is like crimson in God's sight. God look at it, God said, I cannot look at you. Your sin too great before me. Hnangv nor, mbuo mangc taux deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo, taux mbuo oc. Da'yietv ginc Ging-Sou nyei waac mbuox gorngv, Ih zanc daaih maah! Hipv^lu waac gorngv daaih se haa^laa, eix leiz mingh. Come, the Hebrew word for come is haa^laa, means to go. Mbuo mienh waac gorngv daaih maah! Aa^gitv waac gorngv, Janx-Meigaa waac gorngv come now. Hipv^lu waac gorngv heuc mbuo mingh naaic. Mbuo mienh waac gorngv daaih, Janx-Meigaa waac gorngv daaih, daaih zoux hnyungv daaih lorz Tin-Hungh aqv. Daaih lorz Tin-Hungh, daaih lorz Yesu, daaih lorz Tin-Hungh. Heuc mbuo daaih, mv baac Hipv^lu waac gorngv heuc mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv heuc daaih lorz Tin-Hungh. Lengc haaix nyungc daaih douz joux waac oc. Mingh caux daaih fih hnangv nyei haah. Mbuo haiz lengc nyei fai? Hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh mangc buatc zuiz la'hopv haic, gamh nziex haic. I^saa^yaa douc mbuox Yu^ndaa nyei mienh, Yu^ndaa fingx mienh heuc ninh mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh. See, that's how a prophet Isaiah preached to them, your sin so great before God, you have to come, come, come to God. See, you have to come to God. You cannot do it. If you have a shirt, anything stain it in you, you think you can get it off? Can you? Se gorngv maaih ga'naaiv guoqv jienv mbuo lui hmatv jieqv nyei fai nzanc siqv nyei, mbuo noic duqv ndutv nyei fai? Anyone get a shirt, anything that get stained in, can you get it off? Can you? Hnangv mbuo nyomc jaux oc, ba'hnyangx, haaix norm hnyangx aqv, mbuo nyomc jiex jaux wuov jangx duqv fai? Yiem naaiv ninh mbuo bun duqv deix yie daaih kuangx lui daaih nyei lui siqv nzengc. Mbuo haaix nor noic duqv ndutv? Mv baac lui siqv naaic mbuo haih nzox duqv ndutv oc. Nzunc baav ninh bieqc ndo mingh nor nzox mv ndutv oc, zeiz hnangv. Say, for the sting that you get in the church in a few years ago, I came here, they give me Dine Aid. I put in my shirt. It's get a red and stain in my shirt. I couldn't get it off. What happened? I throw away. Yie zorqv guangc mi'aqv. Hnangv nor Tin-Hungh daaih gorngv, la'hopv haic deix mbuo zuqc guangc aqv. Se zuqc guangc aqv. Se gorngv mbuo guoqv jienv la'hopv daaih deix mbuo zuqc guangc, zuqc daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Next one. Lomh nzoih caangh laangh naaic. Mangc gaax mbuo gorngv lomh nzoih caangh laangh. I^saa^yaa gorngv mbuox mbuo yietc zungv oix zuqc daaih, oix zuqc caangh laangh mangc. Hipv^lu waac gorngv mbuo lomh nzoih caangh laangh. Yaa, hnangv nor doqc. Yie mv haih doqc ni. Eix leiz dingc hnyouv. Mbuo gorngv, let's reason together. The Hebrew word for let us reason together, haaix dauh haih gorngv? Ya'ak means to decide. Okay? Mbuo zuqc dingc hnyouv, lomh nzoih daaih caangh laangh. Mangc gaax Tin-Hungh mangc duqv mbuo, Tin-Hungh gorngv buatc mbuo la'hopv haic, gamh nziev haic, Tin-Hungh nyei m'zing mangc duqv aqv. I^saa^yaa mbuox yietc zungv mienh oix zuqc daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux caangh laangh, mangc gaax zuqc hnangv nor zoux. See, Isaiah called those people, God cannot look at you. You're too dirty before God. You have to come reason together how to get rid of those sin. Hnangv nor I^saa^yaa douc nyei waac hnangv nor gorngv, heuc mbuo zuqc dingc hnyouv daaih. Aqc naaiv. Mv hiuv loh. Da'faam, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, ninh mbuo baeqc hnangv sorng. Kungx Tin-Hungh haih guangc zuiz, kungx Yesu haih fioux mienh nyei hnyouv yaac haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. They will be white as snow. Only God can forgive sin. Only Jesus can cleanse people and wash away the sin. You believe that? Yie naaiv haaix dauh tengx mbuo guangc duqv zuiz? Mbuo nyei die mbuo nyei maa haih tengx mbuo guangc zuiz nyei aqv? Haaix dauh gorngv haih guangc zuiz gorngv aeqv naaiv. Haaix dauh gorngv mv haih guangc, guangc mv duqv zuiz nor gorngv no nor, hnangv nor gorngv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv no naaiv. Maiv duqv. Ok, maiv duqv. Maiv haaix dauh tengx mbuo guangc duqv zuiz. See, in here, I ask you, our parents can forgive your sin? No, right? Only God can forgive sin. Only Jesus can forgive your sin. Remember that, okay? That's how. Number four, Tin-Hungh laengz waac zuiz hongc siqv tiuv daaih hnangv sorng nor baeqc. Okay, God promises that even though sin as scarlet, they will be as white as snow. Mbuo sienx nyei fai mbuo zuiz hongc siqv yaac haih baeqc hnangv sorng. Your sin scarlet or like crimson can be white as snow or like wool. Mbuo sienx nyei fai? Haaix dauh sienx? Haaix dauh sienx gorngv Amen. Maaih deix mv gorngv oc. Kungx Yesu haih zoux duqv hnangv, mbuo baamh mienh mv haih, haaix laanh yaac mv haih tengx guangc duqv mbuo nyei zuiz. Kungx Yesu Tin-Hungh haih guangc duqv mbuo nyei zuiz hnangv. Jiex mingh, beiv nyei eix leiz oc, baeqc hnangv sorng nyei waac haih nzaaux nzengc lingh wuonh, guangc zuiz, yaac dorh cuotv daaih benx cing-nzengc caux zoux horpc hnyouv daaih, hnangv jangx mbuo baaux nzung nor. Maaih diuh nzung jangx mbuo baaux wuov, Yesu haih guangc nor. Metaphorical meaning, as white as snow, a message that cleanses the soul, forgiveness, and leads to a new state of purity and righteousness. See? Mbuo nyei sin, muangx longx oc, mbuo nyei sin la'houx la'hopv, mbuo haih nzoux duqv ndutv nyei. Mingh maengx laundry nzoux ninh ndutv mi'aqv. You believe that? You can wash your clothes, right? With the detergents or soap, you can wash it or go to a laundry, can wash it off. But if you sin inside your heart, your soul, your mind, how can you get it off? Se gorngv mbuo zuiz yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo m'nqorngv-famv, guoqv jienv mbuo gu'nyuoz hnyouv lingh wuonh nyei, lingh wuonh gu'nyuoz guoqv jienv maiv jieqv nyei, nzanc siqv nyei hnangv nor noic duqv ndutv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo kungx Yesu haih tengx mbuo zorqv duqv ndutv hnangv nor. Mbuo sienx nyei fai? Only Christ Jesus can take that stain off from your heart, your mind. Nzunc baav mbuo hnamv taux waaic nyei jauv naaic, la'hopv gau hnangv la'fatc zaa nor dapv jienv m'nqorngv, m'nqorngv yaac mun gau fungc aqv. Mbuo haiz nyei fai? Sometimes you think too much. You put too much garbage in your mind. You can't even take it out. You can't even remove it. You can't sleep. You can't eat. You're walking like drunkenness, like that. See? Se gorngv mbuo maaih zuiz camv nzunc baav yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo sin, naaic mbuo yangh jauv mv ziangx aqv. Lingh lingh king king hnangv diuc nquin mienh nor. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo gorngv singx maengc goiv yienc daaih, hnangv sorng nor baeqc dorh mingh taux goiv yienc hnyouv yaac benx siang-jiu tong caux Tin-Hungh. Spiritual transformation, SYS nor, leading to a transformation of heart and renewed relationship with God. Mbuo goiv mbuo hnyouv daaih lorz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh tengx mbuo yienc mbuo hnyouv, yienc mbuo hnyouv, yienc mbuo eix guangc nzengc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz wuov mba'nziu, mbuo baeqc nyei wuov. Se gorngv mbuo mv tiuv, mv daaih lorz Yesu, mv daaih lorz Tin-Hungh, mbuo hnyouv naaic gu'nyuoz naaic hmatv jieqv nyei zeiz haah? Maaih diuh nzung, yie se juoh louh baaux gorngv, 29 naaic ni jangx duqv gorngv, 29, hmatv jieqv nyei dorn fai? Hmatv jieqv nyei dorn, hmatv jieqv nyei sieqv, baeqc daaih hnangv sorng nor. Zeiz haah? Hmatv jieqv nyei dorn, hmatv jieqv nyei sieqv, baeqc daaih hnangv sorng nor. Mbuo zuqc daaih lorz Yesu, daaih sienx Yesu, mbuo nyei hnyouv cingx daaih baeqc hnangv sorng nor. Zeiz haah? You believe that? Amen. Amen. Nqa'haav laai maaih buo joux waac jienv nyei mbuo muangx longx oc. Jangx jienv oc, mbuo nyei zuiz laih hopv haic hongc siqv nyei. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax yaac nzaaux mbuo nyei zuiz. Remember that our sins, nasty and scarlet, Jesus died on the cross and washed away our sin. So you believe that? You believe Jesus wash away your sin? Maaih haaix dauh sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz nzengc? Sungv buoz mangc gaax. Yie saauv gau, yietc, i, buo, biei, 10 dauh. Maaih deix 20 dauh mv sung. Mbuo zuqc hiuv oc. Yesu haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz, mv baac mbuo zuqc bun ninh tengx mbuo nzaaux nyei. Se gorngv mbuo lui la'hopv gau, mbuo zuqv jienv nyei sieqv dorn gorngv, Haaix nyungc meih lui la'hopv aqv? Jeiv daaih yie tengx meih nzoux daaih. Ninh gorngv, No, it's okay, it's fine to me. Nothing wrong with that. Nor mbuo hnamv daaih yie, ninh yaac mv tengx mbuo nzoux, mbuo yaac mv jaiv bun ninh nzoux, haih baeqc nyei fai? Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo mv bun Yesu, mbuo mv tiuv mbuo hnyouv daaih bun Yesu tengx mbuo yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo maengc, guangc mbuo zuiz, mbuo nyei hnyouv nzengc nyei fai? Mbuo hnyouv mv nzengc, okay? Remember that when you come to Christ, you have stain in your heart. Anything that sin affect your heart, your mind, your soul, you have to come to Christ. God can forgive you. Jesus' blood can wash away your stain or your sin. Anything impurity in your heart, your mind, you turn it to Jesus, to God. He can cleanse it for you. Okay? Da'nyeic, nzutv nzunc meih buatc sorng jangx jienv Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz hnangv sorng nor baeqc. Every time you see snow, remember that Jesus washed away your sin like snow. Meih sienx nyei fai? Haaix zanc mbuo buatc taux snow mingh camv maaih mbong oc, taux i suiv hnoi yie mingh mbong naaic yie daaih buatc snow camv gorx, mbuo baeqc nyei, zorqv daaih mangc mangc dorh daaih beiv taux yie ganh, yaac yie naaiv gengh maiv jieqv nyei. Naaiv sorng nzuonx naaiv baeqc orqv nor, jangx taux Yesu nyei waac gorngv ninh nzaaux mbuo daaih hnangv sorng nor baeqc naaic, yie za'gengh haiz njien-youh nzengc mi'aqv. See, remember that when I go mountains, see snow, sometimes I look at snow so white. I say, how come snow so white? Look at it compared to myself, I'm so dark. But I remember Christ, when we came to God, we came to Christ, Jesus forgive our sin, and Jesus' blood wash away your sin, you white as snow. See, that make me happy. Da'faam, Yesu laengz waac, zuiz duqv nzaaux nzengc hnangv sorng nor baeqc. Haaix laanh goiv hnyouv yaac guinh lorz, guinh nzuonx lorz Yesu. Jesus promises sins being washed away like snow. Jesus promised to cleanse those who repent, turn to Jesus. Yesu laengz jienv waac, Tin-Hungh laengz jienv waac, haaix laanh mienh daaih lorz Tin-Hungh, daaih lorz Yesu, Yesu laengz jienv tengx guangc mbuo nyei zuiz. Yesu tengx nzaaux mbuo nyei hnyouv baeqc daaih hnangv sorng nor. Aamen nyei fai? Aamen, aamen. Ih hnoi mbuo duqv caux Yesu juangc dieh nyanc Ziouv Yesu liepc daaih nyei singx hnaangx, singx wuom. Haaix zanc mbuo bouh norm zaanv fai zorqv norm njuov nyanc, mbuo zuqc jangx taux mbuo ganh nyei zuiz hnangv jangx I^saa^yaa gorngv nor. I^saa^yaa gorngv mbuo nyei zuiz hongc siqv nyei, nzanc siqv nyei, la'hopv haic. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Yesu daic yiem nzaangc jaax nzaaux mbuo nyei zuiz. Every time you come to the table, Jesus Lord table, you have to remember yourself like the prophet Isaiah said, our sin is scarlet like crimson, can be white as snow. That is the promise of God. Ziouv Yesu ninh laengz jienv ninh ganh dorh ninh nyei maengc div mbuo baamh mienh, zuoqc mbuo nzuonx, maaiz mbuo nzuonx, fioux mbuo nyei hnyouv baeqc daaih hnangv sorng nor. Jesus promised that when you came to Christ, Jesus want to wash away your sin. Like every time we take communion, we remember that bread, that cup. Remember, Jesus died for you. Jesus love you. Jesus forgive you. Jesus cleanse you. Jesus make you holy before God. Jangx jienv haaix zanc mbuo nyanc singx njuov singx wuom, mbuo la'hopv haic mbuo zuiz-mienh, mbuo daaih zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, baeqc daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien duqv zoux cing-nzengc, benx cing-nzengc mienh. Hnangv jangx ninh mbuo baaux diuh nzung, Holy, holy nor wuov, cing-nzengc, cing-nzengc wuov. Mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh mbuo benx cing-nzengc nyei fu'jueiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx singx wuom, mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo Ziouv Yesu. Mbuo zorqv deix ziangh hoc daaih daux gaux oc. Daux gaux. We take about a minute to pray and talk to God. Just acknowledge you are just like the scarlet, crimson, the stain that cannot wash away, useless before God, but Jesus love you, Jesus died for you, Jesus forgive you. So remember and talk to him, okay? O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, meih beu jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yietc hlaax nyieqc gorngv taux ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. zinh goux jienv yie mbuo daaih taux leiz-baaix dorngh, duqv ceng Ziouv, taaih Ziouv, zoux gong weic Ziouv nyei njang-laangc. Ih zanc yie mbuo zoux setv mueiz, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac jangx taux Ziouv nyei en. Yie mbuo duqv ih hnoi yie mbuo duqv caux Ziouv meih jangx jienv, mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv bun yie mbuo bouh norm zaanv, norm njuov jangx taux Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv daaih dingh liouc cuotv jaaix nyei bun nziaamv, tengx yie mbuo mouz dauh nzaaux yie mbuo zuiz duqv deix cing-nzengc daaih. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo bouh naaiv njuov jangx taux Ziouv nyei sin daaih ziepc nzaangc jaax div yie mbuo nzauh daaih, bun yie mbuo maaih qaqv maaih lingc maaih ziangh maengc yiem Ziouv nza'hmien duqv zoux cing-nzengc naamh nyouz. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo duqv juangc dieh hnaangx laengz zingh Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Dorh zieqc ih zanc yie mbuo naaiv daux gaux nyanc zingh hnaangx. Aamen. Zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Mbuo laengz zingh naaiv Faam Youz caux ninh mbuo bouh singx hnaangx nyei guanh oc. Laengz zingh ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo oc. Thank you. Ih hnoi mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo maaih zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv nyiemc zuiz nor, mbuo daux gaux, Tin-Hungh yaac mv dau mbuo nyei waac. Jangx jienv oc, naaic ndaauv nyei I^saa^laa^en Sou gu'nyuoz naaic, se gorngv mbuo maaih zuiz yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo daux gaux Tin-Hungh mv muangx mbuo naaic. Mbuo laanh laanh mbuo ih hnoi duqv haiz liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo daux gaux weic deix baengc mienh, maaih ziex laanh mienh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux. Mv baac ih hnoi mbuo zoux leiz-baaix mienh camv nyei oc. Mbuo caaiv gaax mbu'ziex.